Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongola su odina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula wenge di malalanga okalata Efeso epasa ya bosomo emba mlonde samba. Ndena di malanga mo esele biso di longe wonja na mbenda mpete mwa lunge ebweya na mwaba na mitano. Wonja na mbenda mpete mwa longe maya ma Yesu mawanjongise mbakwe wunjedi niolandedi ngedi po oniola yese ngedi po niola yese ngedi po a moto dube bamanambasa musungedi osunga benge diyese wonja tatanu sengadin bele yande namba o mabene wumse wanu bambemu na mudili ngedi po onio la yese ngedi po onio la yese ngedi po a moto dube bamanambasa musungedi osunga benge diyese. Masoma mabe na wa Yehova lobala lunge o nyola ealango o nengele no biso bondwa wenge eselena epumao ebedongola su o jina la Yesu Kristo. Amen. Efeso epasa boso mwemba mlonde samba otenetila bena onyola onde dikoto beno na mayamao dikusila kise la miobe kaponda mbwang mwande dao. Amen. Bona tete na bona yeye diyoki na bobsela nyolo okwala na Yesu ende biso jabea la dikoti o nyola miobe masu nde miobe masu mese nyanyena atese biso wonja kapoka nje di longino nde na kitende baise mba momene miodi nga di bi na tena njika dikala njika di mene di tese beno wonja na njeye na Kristo asawono na di wele obe wonja. Ebanja longela su la bunyate esi be dube dube la mbale diti na di wele bola biso epolo o sontane njeni ka ema pulano okwala na di yabe na muna toso di ben muna mo mwena di mawele nonde osumwa omoya su bukate tongoyana ebanja nje na idingele biso yende biso kekise di ndene na janda la kwedi pondese ebanja bebolo basu besima linge ya toka ya biso nde ndeda sango ebodina abole Kristo na tongo ya na mayamao diwele te sebe wonja de na di te sebe no wonja na di sitimba pe o bobe bena onyola nde di kotobeno muna tete na muna yeye odube na mbale na Yesu atese wa wonja e obi na mbale na maya ma Yesu matese owa wonja na nje nika nyanga meno otutele olongelongoi bola mo masoma dibole mo masoma odina la tete muna na mdi msangi. Amen. Lobala ndedi na la jongisela su. Dikɔlɔ́ŋgɔ́nɛ ó nɔŋgɔ wǎ póndá ewɔ́ ka moto a myáŋga, dí malanɔ́ ó pɛ́pɛlɛ kɛ́ diɓɛ̂n ɓetɛ́ médi ɓá tóɓótóɓó. Nde kɛ́ eboló ó ɓodínɔ́ ó Kristo é kusí ndé janda ná dí tɛ́sɛ́ ɓɛ́ wonja, ndé ná toŋgoya na dúɓɛ lásu, dí nɔŋge njé ná ó nɛŋgɛ́lɛnɔ́ bisɔ́ ní wonja ndé ná dí ɓolanɛ mɔ́ ó búnyá ɓwá Nyambé tɛ́ ó dína lá Yésu. A ɓéá bisɔ́ dîn sɔ̂ntanɛ. A ɓéá bisɔ́ dîn sɔ̂ntanɛ. Ná dí wɛlɛ ɗaŋgwa ka ɓána ɓá wonja. Ndé ná ó njé ná ó tɛ́sɛ́nɔ́ bisɔ́ wonja. Di sí ɓolá pɛ́ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ka jaɓea lá disɛ. Ónyólá ɓoɓé, ónyólá mbamba, ónyólá ikɔ́n na má mɛsɛ mena mendé ɓeɓoló ɓé yobo. Nde wémsɛ́ bisɔ́ ó myɛŋgɛ mwá júkía lɔ́ŋgɔ na ó ŋgínya maya mɔ́ŋgɔ. Na dí lóndi na myɛŋgɛ mú tɛ́ŋgɛ́n na dipitá dí ɗoŋgámɛ́n. Ónyólá mkúsa, ónyólá ɓána ɓá nyúe, ónyólá ɓaɓówedi, ónyólá ɓato ɓá ɓeboa, ónyólá mbóa na mbóa tɛ́, ónyólá ɓá ɓácákábɛ́ ɓá mayaŋaɓɛ́, tetɛ́ ónyólá ekombo ásu na pɛ́tɛ́-pɛtɛ ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ. E mwembá mɔ́ŋgɔ, mwe na mwé ndé mulɔ́ŋ mwa ɓá ɓená ɓá suŋgáɓɛ́, ɓa tɛ́ŋgɛ́ pɛ́ biyɛ́ na ɓá suŋgáɓɛ́ toŋgoya na mayá má Kristo mɔ́ nyé ɓongwa mbásá. Námsɛ́ ɓôn mbúnya ó ɗaŋgwanɛ bisɔ́ ó muniɛŋgɛ mwá eɓoláŋgɔ ó dina lá tetɛ́ múna na ndím saŋgi. Amen. Bona.